Choma bagere baje ngaho imbere imitima yabo ikizwa imitima yabo igahinduka ese choma waje ngaha umutima ugahinduka ese choma itaha koza kikakubaza ukumva ko wababaye umuntu ashobora gukira atababaye ese choma kinchoza nagomba ngubunamika amaso wicuze nagomba ntagire n'amasura ku ntama wunamika amaso iwawe wiyumvire ati mbega nkuru zambaye vuga nk'umuyobozi aratora umugeni mbega ntiwabango wibaze nanjye nibaze bakotama ufise agenda niyarara nasanze nari mfise iyarara nagenda niyarara ndaje imbere yawe munyezeshe amaraso yawe Mana. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Urakoze mwami wanjye. Yesu ndashaka babone urugero uhagarare ku maguru abiri ubwire Imana ngo n'ubundi imbere zawe ubwire Imana ngo ni wowe kumpindura ubwire Imana ngo ngomba guhinduka ubwire Imana ngo ngomba guhinduka ndagomba ngo abakozi b'Imana muze mutonde umurongo ngaha muze mutonde umurongo ngaha turagomba ibihe by'impinduka turagomba ibihe by'impinduka turagomba ibihe by'impinduka abantu barimo barakizwa abantu bariko barakira abantu bariko barakizwa abantu bariko barabohoka nimba wumva wakijijwe neza nimba wumva wabikoze bivuye ku mutima reka dutonde urugamba ngaha reka dutonde urugamba ngaha kugira ngo ishengero ry'Imana kugira ngo ishengero ry'Imana turiboheze mu izina rya Yesu dutunga abantu bariko baraja mu ijuru abantu bagira ubwoba bw'icyaha abantu bajugumira Yesu Kristo. Imana icyambwira ko hari abantu barenga abakoroye inda aba bana barimo bararira imbere y'amaso y'Imana barimo bararira imbere y'amaso y'Imana barimo bararira imbere y'amaso y'Imana barimo barataka ngo uzogeza ryari uhura amaraso yacu uzogeza ryari uhura amaraso yacu uzogeza ryari uhura amaraso yacu. Haleluya. Iki ni igihe cyo kwezwa ni igihe cyo kwihana ni igihe cyo guhinduka tukava mu byaha tukava mu buryarya inzambe cyo yovuga iri joro yovuga ubunyene yovuga nuzi igihiza kuvugira nuzi umunsi kuvugira haguruka uhagarare ku maguru abiri tubirire Imana dukorera Moses tubwire Imana ngo twaracumuye tubwire Imana ngo twagucumuye ko tubwire Imana ngo twagucumuye ko abaherezi bahagaze ku haleluya ku gicaniro reka turabe ku gicaniro mwese murabe ku gicaniro umuririmbyi yavuze ngo ndaraba ku musaraba reka turabe ku gicaniro tubwire Imana abaririmbyi haguruka byoshoboka ukaba waraje kuririmba ngaha warasambanye byoshoboka ukaba warahagaze ngaha hantu warasambanye byoshoboka ukaba waraje ngaha hari ibyaha wakoze turahejeje turiko tuyeze iki gicaniro yariye rwose abayama Mana tubabarire Mana tubabarire Mana babarire ishengero ryawe reka abakozi b'Imana ndabona mikorofone zihari zikwiye bafata mikorofone kugira ngo tubirire Imana tubwire Imana ngo duhindurire hari amasezerano twakiriye atariyo hari ibyo twakiriye bitariyo kuko ibyo twakiriye twari twanduye twakiriye ibintu twanduye reka duhindurirwe imyambaro
twakiriye ibintu twandura. Mana tubabarire. Idayimoni zateye abantu b'Imana zisohoke. Tubasohora idayimoni z'inzigo, idayimoni z'ubutangishano, idayimoni z'ubusambanyi, idayimoni z'ubwicanyi. Izo tuzisohora mu gicaniro cy'Imana. Turagomba Mana Isaka Yakobo, imbaraga zawe zigere hano, imbaraga zawe zigere hano, zisohora ikintu cyose cyinjira ahantu cyinjijwe n'abana b'Imana. Turagomba gusohora mu izina rya Yesu. Wajua sababu kwa nini yapitie haya, Mungu wangu. Wajua sababu kwa nini yapitie haya. Nauzi mpamvu Imana izanye nanjye nibaze baba
usanga umuntu ariko aracumita abandi. Reka twinginge umwongere umubyeyi wacu hano kuri aba bantu bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza kugira ngo bavugane, hanyuma dusenge Imana. Kazi amajambo wavuga umwami Yesu. Mwebwe nyine muhabazana ingoro bavuga umwami Yesu. Aba baje kwakira Yesu umwami n'umukiza nibo basubiramo ayo majambo. Subiramo ayo majambo umwami Yesu. Uhereye isaha turakwakiriye umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Uruhara twakoze cyangwa ibikorwa twakoze dukoreshejwe n'umugwahisi, uhereye isaha turasinyira amasezerano nawe, dusinyanye amasezerano nawe yo kugukorera. Uhereye isaha kugeza ugarutse cyangwa urupfuruzi turakwakiriye. Uhereye isaha utubere umwami n'umukiza, dusohoye tuye mu buzima bwacu, winjije we muri twebwe. Uhereye isaha twebwe nawe. Reka dusenge Imana. Mana ndagushimiye kuri aba bemeye. Wowe dusaba ko twemera gusa, ni ijambo ryo kwemera ryonyine niryo ryari ryarabananiye. Wowe ko wemeye, reka ikiganza cyawe, reka imbaraga zawe, reka ugukora kwawe, reka amaraso yawe mu izina rya Yesu bagihagaze kuri kino gicaniro. Mana wababarire icyaha cyose cyabarega kandi wambika imbaraga zo kunesha. Urakoze mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka dukomere amashyi umwongere.